Hocchocchi? Tripura, amar Tripura Tilokparattun. Tilokpara, Tripura. Ibar olo Kothin Dibos ano phang hoiche, ei no aroi. Te ikkunu ei ama dayokkun, Tilokpara dayokkun tore agroho gotton, tor desona sunibatte. Boisakhi advance ekta phang guri itte ai. Boisakhi purniman ar notoba Kothin Dibos ano jeno ekkana tore pei para, tor desona sunibatte ama mondirot phang guriba advance guri itte ai. Tilokpara, Tripura. Gelle bojoro to contact gocche tui mollo. Oi, gelle bojor contact gocchong. Er age bojor contact gocchong go bhante, phang gocchong, ei no parong. Ei no parongge, hame hame. Hame, ei, sat dalai elo, ui, ui. Sat dalai elo, sat dalai an pureye ami ebarot de. Gelle barot do dekko ne no dego hijeni video. Ami final round slab dalai de. Ami to Kothin Dibos ano do ebar sige hintu. Oi do. Pottani dore, ei nuari dor diye, ei nuari de. Ei se pottani dore muiyo Sibuddanot ei no parong toma sidu. Sokke bari je thai October-o last sedokke guri October gurinei. Te four wheel gari lage. Te amono indiyo Kothin Sibuddan thai. Te toma indi ette jade hoidin lagibo siyen hono ijem no thai pot bojong henette te ei para no jai. O de bhante, te ekkana bhante, de ekkana ek bojor ekkana hosto gor amatte amiyo tore bekkun ene do ar to sidu dega guri no paribonge, to sidu dhormo desona suni no paribonge. Te buro buri, dayok dayika agon, tarayo tore agroho goron, tore mobile-ot degon. Kothin Sibuddan no do May majot pore oide mostly. Ei bojor no. Iye, Kothin Sibuddan hongotte iye Boisakhi Purnima bo. Boisakhi Purnima bo. May majot. Dega jok edok bulon akke duri do phang loi no parongor. Gal madana obo dekki. Mui je monanot rage mai hedokke oi. Ami ikko slab dalai de, slab dalai dena poredi, ham do no puro ene. Iye, dega jok sa. Te bhante ikkunu iye to mondirot agon na baire agon tui? Mo mondirot noi, mui ekkore Burma sibine ecchonge, idu network dol nei. Accha. Te mondirot homole ebe bhante? Mondirot mui dhorinya 4-5 din poredi em aro. Accha. Iyongot. Idu dega jok, nahi, ami ekka berei to sidu. Ikku do pot suguno. Pot suguno iye ikkunu. Dega jok, mui somajje to gesang. Nahi to sidu ekkena tor loi dega gore para, phang gore para. Parong parile berogi. Oi, oi, bhante. Te thik age bhante, obo ai sale. Oi, oi, oi. Ese, ese, ta phang gocche, phone, phone gocche, bhante. Oi, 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 obo gom thakko. Sadhu, sadhu, sadhu. Tripurattun soddaban dayoge phone goronde ejabo. Ibe Tilokpara bile Tripura, sittun. Igune bojor di bojor olo molloi contact gottonde. Ei dagon bhante, ekjon dijon eleyo do. Ami bile bekkun hona adamiun eno pari, dayok dayika. Edokke guri onek manye phone goron Tripurattun more. Arunachalottun sengi. Onek manye dagon ba phang goron, phang guribette ai. Hoda hoye mui olode hiyong areyong, bor hiyong siyen olode. Je girosso thai para noi, hame hojjai, ei borena ejong gudigi. Onek soddaban dayok dayika agonde Tripurattun, jara prai molloi contact goron. Dan dokkineyo padan, tenga poijeyo padan, ikko phone gocchede dayokkeyo tenga poijeyo pada, okto okto dokke gurinei. Arunachalottun onek dayok dayika agonde, bhante homole ebe ama idu. Ama idu ele do ami adamme soporibare mili paribong, Mizoram do to idu ele do ekjon na bala ebong dijon na bala ebong. Sette bhante doye guri phang lo ama idu guribette. Prai Tripurattun bojor di bojor olo, Arunachalottun bojor di bojor olo manye contact goron. Mui ejo phang no long, edekke gal madana oi bilinei. Hiyongo haman amar emba hiyongo ham. Mui tele olode ekka hamaniyo jadi oi. Jujjure oi jai hom tenga loi guri parong aro dol oi hamani, girosso thai para noi. Ei seni hodokkani karone manye phangot dagonde, manye iyot dagonde yo mui jei no parong. Dega jok, hiyongan jodi jadi jadi ekka hamani gocche gele, slab-an do dalai dilong ami, okay. Hintu se poredi aro do Buddho hat banana, dagedi janala doroja banana, ini roi jeyegoi. Janala doroja banei palle sokkene ami aro iye gotte ekka ham padon obo ama. Te se poredi jodi Buddho hatto banei pade, marble pijedi na ini poredi golle yo ceiling banana ba false ceiling banei para ja age, sini ekka poredi golle yo. At least doroja janalani amattun jadi bana porer. Se baredi Buddho hatto jadi bana porer. Dega jok jodi hame hojja jodi ekko sol oide oi. Ek somoy muiyo hoito Tripura, Arunachal, Assam, jaga jaga bongi bongi onek manye pangodot agon. Dhormo prochar guri paribong ami, dhormo desona sunibatte, sedokke nije ekke bhante togorit tole. Tara bile online-e mor video onek kisu dhormo desona sunon. To bhante togorit tole bojine boji ekka jur guri dhormo desona sunona. Tarare jo hobalot no eje. Senotte adame paralle miline onek jagattun, Tripurattun, Arunachalottun onege phone goron, mui e jabot jei no parong. Ham padol ole hoito ekdin jem, poran bola mongolotte, dhormo prochar guribatte. Ar sroddha jodi dakkon de oi dayoge, ekkan din Buddhor hoda sunibatte bhante modi, sen do ekkan dangor hoda, mongolo hoda. Mui aja gorong ami susto sorire thedong. Ei je probojje jinghaniyan doi sara jinghaniyan mui thei pattung. Moriyo iben do jedongoi, puriyo iben do jedongoi, goliyo iben do jedongoi. Iben Buddho Dhormo Songhottun ashirbad mui magong, prarthona gorong. Jene amar jinghaniyanor ekkan ekkan nijej, ekko ekko roktor pudo, ek ek bol shokti, poran bola mongolotte, Buddho sasonotte ar dhormoan prochar guritte ami lagei di pari. Bek poran bola mongol o.